У карцінах Ігара Раманчука і Тацяны Патворавай штодзённае жыццё горада над Бугам. Рэчы, падзеі і з'явы, якія для адных нічога не значаць, для іх становяцца сапраўдным натхненнем і прадметам захаплення. Они предлагают нам через свои полотна увлекательное путешествие по знакомым, но и как бы незнакомым улицам города и знакомят нас с его архитектурой, с его историей. Ну, очень хорошо, конечно, что в творчестве обеих этих художников, они оба члены общественной организации «Белорусский союз художников», тема истории Бреста занимает очень значительное место. Увага да дробязяў галоўная для мастачкі Тацяны. У карціне «Залатая восень на Савецкай» яна падкрэслівае прыгажосць такіх знаёмых месцаў, паказвае прывабнасць родных мясцін. З усмешкай на твары яна расказвае свой шлях ад вучаніцы каледжу да прафесійнай мастачкі, пра то, як 15 гадоў таму прыехала ў Брэст і закахалася ў яго. А ў Ігара Раманчука найбольшую цікавасць выклікаюць маленькія вулачкі і старыя двары. Ён адзначае незвычайную сувязь з горадам. Взаимосвязь, какие-то ниточки, видимо, с городом, с этими улочками, с этими двориками. И что-то в определенный период времени приходит, и хочется вот этот момент, вот этот дворик, скажем, написать. Адкрыць вернісаж прыйшло шмат гасцей і сяброў мастакоў, а таксама тых, хто ўважліва сочыць за іх творчасцю. Для Святланы Аладзінай такія выставы сапраўды свята. Кожная карціна гэта свая гісторыя, адзначае яна. Я очень люблю их работы, этих художников. Они, честно говоря, даже на каждой выставке я их ищу и наслаждаюсь этими работами. Вот так они меня трогают, и я очень рада, что сегодня этот вернисаж открылся. Это у меня праздник. Усе жадаючыя змогуць наведаць выставу да 20 мая. Алена Пашкевіч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».